Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги ааспыт биэриигэ интеллигенция суола диэни кэпсэтиспиппит. Ол онно Николай Алексеевич Лугинов саха интеллигенциятын муҥутуур сайдыбыт кэмэ сэттэ аҕыс сыллар диэн эппитэ. Уонна ити көлүөнэ интеллигенция биһиэхэ Саха театра диэн культурнай көстүүнү өрө анньан таһаарбыта диэн. Бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт театр эстетиката диэн. Уонна ол театр эстетиката кэми кытта уларыйар дуо диэн. Ити боппуруостарга эппиэттиэхтээхпит. Онон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытталлар Николай Алексеевич Лугинов, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ, саха народнай суруйааччыта, Егор Петрович Антонов, историк, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ, Рустам Каженкин, поэт, төрөөбүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала, Семен Попов-Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан Госбремия лауреата. Уонна Александр Лукин, кинорежиссер. Николай Алексеевич, ити эн тезиһиҥ. Саха интеллигенцията муҥутуур хайдыбыт кэмэ 1970 сыллар диэн. Уонна эн этэргинэн ити интеллигенция сэргээн уһулуччулаах Саха театра диэн культурнай көстүүнү өрө анньан таһаарбыта диэн. Дьэ, ити тоҕо инньэ диэн Дьэ мин интеллигенция туһунан наһаа элбэхтик толкуйдаабыт, наһаа ыаллар боппуруоһум. Интеллигенцияттан олус улахан биһи олохпут сайдыыта, хаамыыта тутулуктанарын мин өйдөөбүтүм. Интеллигенция аҕырымнаатаҕына, интеллигенция тэпсэҥнээтэҕинэ, олох улахан трагедияҕа тэҥнээх. Өй-санаа кэхтиитэ, өй-санаа бытаарыыта норуокка таххар быһыылаах диэн оннук түмүккэ кэллим. Сайдыы диэни интеллектуальнай интеллигенция сайдыыта диэни урукку кэмнээҕи сэбиэскэй интеллигенция нуорматынан, каноннарынан эттэхпинэ ити дэгиттэр диэн тыл наһаа барар. Ол аата нууччалыы эттэххэ универсальнай сайдыы, универсальнай ирдэбил түгэннэрэ итиннэ көстөллөр. Ити кэнниттэн аан дойду науката супту биир хайысханнан, биир билииннэн барбыт. Узкая специализация диэн. Эн идэҕин эрэ супту билиэхтээххин. Атын эйиттэн ирдэммэт курдук. Атыны билимиэххин да сөп курдук. Ол эн дьыалаҥ. Уонна универсальнай диэн сэбиэскэй интеллигенция ирдэбилэ өссө хайдах эрэ сиилэнэр курдук этэ. Ол туһата суох, барытын билэр туох нааданый диэх курдук. Дьиҥэр буоллаҕына биһиги сэбиэскэй интеллигенция ол иннинээҕи ыраахтааҕылаах Арассыыйа интеллигенцията бу универсализмынан, дэгиттэр билииннэн Аан дойду сайдыытын олох инники күөнүгэр таҕыста. Ордук техническэй хайысхаларга, ордук космонавтика, физика, электроника боппуруостарыгар бу дэгиттэр сайдыылаах учуонайдар наһаа үрдүк таһымнаах научнай базаны оҥордулар дии саныыбын мин. Ол буолла билигин олох ирдэммэт буолла. Инньэ гынан билигин кэлтэгэй билиилээх дьоннор биири билэллэр, аттыгар турары билбэттэр. Уонна ол билбэттэриттэн олох кыбыстыбаттар. Урут интеллигенция ортотугар тугу эрэ билбэт буоллаххына, дьэ улахан бу трагедия курдук кыһы киһи кыбыстар тугу тоҕо билбэппиний диэн. Барытын билиэхтээххин диэн ирдэбил баар этэ буолла биһиэхэ. Оннук ирдэбилгэ үөскээбит бу саха интеллигенцията хаамай уһулуччу кэмэ 70 аҕыс сыллардааҕы интеллигенция. Саас быһыытынан Кэм быһыытынан 90 сылларга үгүстэр кинилэр мөлтөөн, ахсаан, үлэттэн-хамнастан туораан, өлөн-сүтэн бараммыттара. Онтон дьэ бу 2000 сыл кэнниттэн ол онно улахан вакуум үөскээтэ. Олох иччитэхсийии, кураанахсыйыы. Урукку дьиҥнээх интеллигенция барбытын кэннэ. Бу интеллигенция мин саныахпар уһулуччулаах үтүөтэ Саха театрын. өрөннөн таһаарбытыгар буолар. Оттон театр диэн тугуй? Театр диэн кэрэхсэбил. Кэрэхсиир публика эрэ баар буоллаҕына театр театр буолар. Оттон ким да кэрэхсээбэт, ким да өйдөөбөт, көрбүтүн да өйдөөбөт, сатаан сыаналаабат буоллаҕына, театр биир спектакльтан атын спектакльга сайдан иһиэ дуо? Мин саарбахтыыбын. Бу театры кэрэхсэбил уонна кини ситиһиилэрин тута өйдүүр публика наада. Оннук публиканнан икки зрительнай зала баар курдук этэ. Мин сабаҕалаатахпына. Ити билиҥҥи музыкальнай театрга онно этэ. Саха театра 89 90 сылларга. Ол онно ити публика доҕор, дьэ үрдэх дириҥ публика этэ. Тэбис тэҥҥэ ынчыктыыр. Тэбис тэҥҥэ саҥа аллайар, үөрэр, сөҕөр, онтугутун хатаан этэр публика этэ доҕор. Уонна элбэхтик суруйаллар этэ. Уонна ол көрбүттэрин ыстатыйа бөҕөнү суруйан, дьүүллэһии бөҕө дьиэҕэ даҕаны уонна уопсай даҕаны туохтарга, хаһыаттарга ыстатыйа бөҕө таххан, наһаа даҕаны өрө тутуллан театр артыыстара. Туох да кистэлэ суох, киһи хаһан даҕаны ситиһиитин сыаналаабат буолбутун курдук саныыр. Оттон бу биһиги театрбыт ханна да суох, Россияҕа суох театр. Ону биһи хойутаан да буоллар билигин дьиҥнээх сыанабылын биэрэн, чахчы бу биһи уһулуччулаах театр дьылҕа бэлэхтээтэ диэн. Оннук мээнэ республика аайы суоҕа. Ити биһи эрэ этэр буолбатахпыт, атын республикалар наһаа сөҕөн-махтайан биһиэхэ этэллэр. Егор Петрович, салгыы Салгыы эттэххэ, холобур, ити научнай специализация бу Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия үрдүнэн аан дойдунан барар объективный... Аан дойдуттан Россияҕа киирбитэ. Да, объективный процесс буола турар. Советскай кэмҥэ төнүннэххэ историческая наука доктора, профессор Башарин Георгий Прокопьевич улахан театрал этэ. Биир да саҥа постановканы көтүппэккэ мэлдьи сылдьар этэ. Ойуунскай аатынан премия комиссияны председатель этэ. Председатель быһыытынан элбэх рецензияны аны суруйар этэ. Сахалыы туруоруллубут спектакльларга лично суруйар этэ. Онно бу атын историктар, историко-филологическай факультет преподавателлара наҕа сөҕөр этилэр. Бу Георгий Прокопьевич улахан ученый, профессор хайдах бу бириэмэ соло булан театрга лично сылдьан уонна өссө рецензия суруйар этэ. Премияны биэрэргэ. Лауреат премии Аюнского диэн. Критерийдэрэ Сэбиэскэй кэмҥэ бу Николай Алексеевич эппитин сөп диибин, тоҕо диэтэххэ бу сэбиэскэй дьоннор театрга постоянно сылдьар этилэр. Билигин да Саха театра тобус толору дии. Ты ровно эттиҥ. Билиҥҥи кэмҥэ диэн, билиҥҥи көрөөччү атын көрөөччү буоллаҕа дии. Ол иһин биһи били театр эстетиката диэн темабытын арыйабыт эн күлүмнүүргүттэн саҕалаан хаһан бастакы спектакльлар Ити Андрей Савич Борисов биирдэ хаһыакка улахан статья суруйбутун өйдүүбүн. Когда заканчивается спектакль, из зала Саха театра выходит нация диэн. Бу дириҥ этии, дириҥ ис хоһоонноох этии. Саха театра 30 сыл устата Россия үрдүнэн уонна бу аан дойду үрдүнэн улахан бөдөҥ. Бастакы спектакль 1906 сыллаахха буолбута да. Манчаары. Берет Берген бот. Берет Берет Берген, по-моему, иккис этэ. Оны үс эмиэ ити күлүмнүр кene үс спектакль көрдөрбүттэрэ. Онно Өксөкүлээх Кулаковскай анньаабыта клуб приказчика оччолорго. Ити кэмтэн биһиги республикабыт билигин то театральный республика диэн ааттанар. То это аҥардас государственный театр биһиги республикабытыгар уонтан тахса театр бар. 11 диэн өйдүүбүн мин. Театр бар, ол аҥардас государственнайдар. Онтон таһынан норуот театрдара диэн уонна ханнык эрэ культура дьиэлэрин иһинэн тэриллибит быстах кэмҥэ үлэлиир театральнай бөлөхтөр Ону киһи ааҕан сиппэт буоллаҕа дии. Ити барыта дириҥ историялаах, үгэстээх тэрилтэлэр буолаллар. Олор ортолоругар саха театра ураты оруолу ылар. Өскөтүн интеллигенция бу уопсастыба суобаһа диир буоллахпытына, саха театра Саха сиригэр кини уопсастыба эстетическэй сиэркилэтэ буолар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бииринэн ити тенденция туһунан эмиэ элбэхтэ этиллэр. Аан дойду таһымыгар, Россия таһымыгар көрөөччү тугу көрүөн баҕарарый диэни батыһан араас темаларга киирии, тыытыллыа да суохтааҕы тыытан, өйдөнө да илиги арыйбыта буолан арааска ордук ити арҕаа диэки күүскэ тэнийбит темалары таарыйыы уонна баар темалары бу хаҥаттан биһи көрдөрөбүт, интерпретация оҥоробут дии-дии араастаан көрдөрүү, сиэрэ суох көрдөрүү. Онон бу көрөөччүнү соһутан дуу, уйуһутан, онон били суол оҥосто сатыыр эмиэ ити ханнык эрэ кэмҥэ тиийэн кэлбит эбит. Саха театр ол суолунан барбатаҕа. Ол суолу олох тутуспатаҕа. Ол оннугар кини манна улахан өҥөтүнэн Таас Тумус күөнүгэр быйылгы сезонугар кэпсэппиппит быһыытынан Холобура, Баһылай Харысхал аҥардас оруолун холобур курдук тутуохха сөп. Андрей Савичтыын үлэлээннэр бэйэтин омугар интеллигенциятын театр сыанатыттан көрдөрүү, ол интеллигенцияны эстетическэй сиэркилэ быһыытынан, норуот суобаһын быһыытынан көрдөрүүлэрэ наһаа улахан оруоллаах, наһаа улахан суолталаах. Дьон ону ылыммыта. Бу маҥнай премьераҕа сылдьыбыппыт Манньыттаах уолун туһунан спектакльга хайаан да эргиллиэм диэн ааттаах этэ. Онно дьон салгыы аны кими туруоруохтарай диэн сынньалаҥ антракт кэмигэр ол кэпсэтиитэ. Ол киһи наада, бу киһи наада диэн. Бу саха киһитэ бу өйө түргэнэ, кини туох эрэ үчүгэйи көрдөҕүнэ, ону түргэн баҕайытык өйүгэр сайыннара охсороро холобура итинтэн даҕаны көстөр. Бүк эрэллээхпин уонна чахчы онно итэҕэйэбин бу биһиги республикабытыгар Саха театра биһиги уопсастыбабыт, биһиги омукпут эстетическэй сиэркилэтэ буолар диэммин. Театр эстетиката кими кытта уларыйар дуо диэн. Семен Андреевич Чээн бастакы спектакльлэр итиннэ сыалай уопсай тэтэрээттээх эбиккин театр туһунан. Дьон-сэргэ ыйыттаҕына туох да хоруйдуура суох буолан хаалыам диэн ол култаттан мин кэнниттэн хоһоону оҥостобун. Саха норуота өрүүсэ быдан инниттэн Өссө Манчаары пьеса Никифоров туруон инниттэн Толстойтан игин тылбаастаан игиннээн миэтигэр драмалары, пьесалары туруора сатаабыт холобурдара өрүбүсүнэ бааллар. Чааһына дьиэлэргэ баай-талым дьоннор игин бэйэлэрин уопсастыбаларыгар саҥаны киллэрээри наһаа улахан хайысханы биэрбит. Саха драматургиятыгар, атаҕа туруутугар наһаа улахан оруоллаах биир образ баар. Ол Манчаары уобараһа. Никифоров Баһылай Манчаарыта баар, Анфиса Соппуруна Манчаарыта баар, Александров Манчаарыта баар, нуучча поэт екен. Онтон атын Манчаарылар эмиэ бааллар, Соппурун Данилов мин киэннэрэ бааллар. Норуот өйүн-санаатын хайысхалыыр, сомоҕолуур идея биһи норуоппутугар баар этэ дуо диэн ол онно хоруйдуур ити пьесалар тахсыбыттара. Куһаҕаны оһох пьесалар этилэр. Баччааҥҥа да киһи кэрэхсээн көрөр. Киһи театрга киирдэҕинэ киһи хайдах ханаата көтөҕүллэн, сэргэхсийэн, хайдара киһи эбиллибит кудаһаланан, өйө-санаата бөҕөргөөбүт буолан тахха. Дьэ итиннэ сатар театр киһи дууһатыгар киирэр ньымата. Биһи театрбыт наһаа үчүгэйдик сайдан барбыта. Народнай испэктээкли туруорууттан саҕаланар, онтон Анатолий Сапронов театр директора буолар. Саха театр төрдө ыһылын билиэтээһин буолбута. Онно сүрдээх үчүгэй тылы, үчүгэй характеристиканы театральный критик Дмитрий Максимов биэрэн турар. Кини народнай артиспытын Ходуловы хайҕаабыта улаханнык. Эзоп обраһын наһаа үчүгэйдик биэрдэ диэн олох долгуйан, үөрэн суруйбута ааҕан бараммын. Кырдьык даҕаны наһаа да күүстээх киһи этэ. Народнай званиеларыгар Бу Москва тиийбитэ. Никита Сергеевич Хорошев театрга кэлбит, Большой театрга, улахан театрга. Онно маабыр буолан, Отелло буолан, тымыра туолбут киһи аргаайдык сыана түгэҕиттэн оһох үллэн боллон таххан баран, саҥата оһох сыананы аргаайды баран баран төннөн кэлэн баран табыыскатаки куту это такой диир. Хорошев ити нора кэпсээнэ. Ону это Якутский артист Дмитрий Ходулов Надо его присвоить звание народного артиста диэн онон ылан кэлбит. Ханнык даҕаны норуот историятыгар саҥата оһох биир сценарийынан, биир хаамынан киирэн государство баһылыгын дуоһутар артист. Оны истэн баран наһаа соһуйбутум, наһаа үөрбүтүм. Онтон ходуула Уобараһыгар наһаа дириҥник киирбит. Олох да наһаа үчүгэйдик туттан ханта киирбит олох. Дьон барыта соһуйбуттар. Иэдээн куолас. Онтон ходуулап буоллаҕына интеллигенцияҕа наһаа дириҥ сыанабыллаах киһи этэ. Мин дьолбор икки улахан киһини көрсөн турабын. Ол Владимир Михайлович Новиков күннүк ресторан пэт уонна Ходулабы. Хас да киһи буоламмыт Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгэр аҕыстыбыт. Онно дьэ Ходула баар үһү диэн хайа эрэ нэһилиэккэ тиийдибит. Дьэ Владимир хас урук киирдэ. Кыһыҥҥы кэм таҥас-сап бөҕө үллүө-баллыы бөҕө буоллахпыт. Арай да түгэх хос аһылынна аана. Улахан баҕайы туох килэпэчэс бачыҥка быкта, онтон улахан баҕайы такым быкта, онтон Ходулов артист бытыга дыргыйан бытахха диэн кэллэ. Ол кэлбитигэр икки улахан дьоннор саала ортотугар куустастылар ээ. Дьэ мин икки саха народнайдара куустаһалларын, убаастаһалларын көрбүт аһылыччы улахан дьоллоох түгэним этэ дии саныыбын. Онтон киэһэ иккиэн олордо сэргэһэ. Доҕоор, Болуодьа, биһи артистар диэн дьоннор, эһиги суруйааччы диэн дьоннор баар бүтээ диэбитигэр кыдьык оннук, кыдьык оннук диэбитэ. Дьэ ити икки тыл миигин наһаа улаханнык үчүгэй санааҕа аҕалбыта. Бу да иһин саха интеллигеннэрэ өлөн-охтон биэрбэтэхтэр эбит диэн. Бу курдук дириҥник санаһар, бу курдук дириҥник көмүскэһэр буоланнар бу тыын аҕардаахтаатылар диэн ити санаан кэлбитим. Һэттуонус сыллардааҕы театр эстетикатын туһунан туга этэрдээххин эн билигин ходуулабы таарыйдыҥ? Наһаа улахан этап оҥоһуллубута төрдүнү сыллардаахха. Онно Суорун Омоллоон тоҕо эрэ Суорун Омоллоон диэн баттаабатах. Омоллоонов диэн баттаабыт этэ. Уонна Местнику кытта сатыы хоруйбуттара. Саха драматын историятыгар аан бастакынан театрализованнай опера, саха бастакы операта туруорулларын туһунан, музыкальный опера туруорулларын туһунан эппиттэрэ баар. Онон өйдөөн көрдөхпүтүнэ, биһи театрбыт кыдьык наһаа күүстээх театр эбит. Сэттэ сыллардааҕы театрга эмиэ саҥа сүүрээн киирбитэ. Тоҕуону саҕа сылларга эмиэ саҥа сүүрээн киирбитэ. Улахан уларыйыылар кэллилэр да, саҥа интеллигенциялар героизмнарыгар эргиллии буолуутун саҕана норуот наһаа өрөйөн-чөрөйөн театрга кэлбитэ. Ол үтүө холобуру биэрбит киһи олороҕун эптэ. Ханна баҕара этии ыйыталлар. Бастакы ыйытыылара суруйааччылааххыт да диэн. Баар диэн. Театрдааххыт да ниэтэ баар диэн. Ол кэннитэ киһи ахсаана киллэрэннэр сылдьар буола. Ото суруйааччы драматургията Уһулуччаах үчүгэй драматургия буолар. Уһулуччаах үчүгэй артист мировой таһымҥа таһаарар. Онно таһааран табачааҕын да биир бу тутуһардаах буолар. Биэс сыллардаах драмаларбытын үүннэрбитин Москва барааччы биэс сэттэ сыллаах барааччы таһаарбатахтар эбитэ буоллар. Биһиги кэнники өтө көмүскэнэрбитигэр наһаа улахан оҕостор. Ханнык ханнык спектакль илдьэ бара сылдьыбыттара? Онно Ньургун Боотур операны илдьэ барбыттара. Туох да күүстээх түгүстээх соһуйбуттар этэ. Москвиста бараатахтара туран туран таһыммыттар этэ. Большой театр дьонноро. Политбюро 100%. Политбюро 100% кэлэр. Онон да саха драматургията күүстээх драматургиялаах дьоннор. Ити биһи дьолбут бол. Дьол баары үчүгэйи сатаан харыстаан байытар тайытар туһугар да билигин көлүөнэ буһан-хатан эрдээх буолуо диэри. Александр? Өксөкүлээх Өлөксөй Кулаковскай хоһоонуттан хаҕылыырбын. Саргы салалыннын дьололох тосхойдун, Тускул туһайылыннын мичил билистин, Уруй олохтоннун айхалананнын, Дьоллоох олоххутун томтору туойабын. Төлкөлөөх олоххутун түскэ туойабын. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан алҕас театрга сцен машиниһынан үлэлии кэлээдибит. Саха театрга бастакы киирдим. Онно туохха буолбакка зрительнай залга олорбокко Хаан бастакы спектаклым Хаарыан Хампа күөх кытылым. Онно били кытыытыгар прожектордар анныларыгар олордум. Прожектор тутааччыны. Дьэ онно онно олорон эрэ Хаарыан Хампаны көрөн баран саха театрын кытары, саха артыыстарын кытары бу саха спектаклин кытта билсибиппиттэн онно олорон эрэ олох кырдьык кистээбэккэ эттэххэ марылаччы ытаан культурный шок ылбытым. Үөрүүгүттэн ытаатын ини. Оттон үөрүүбүттэн даҕаны хайдах эрэ олох долгуйан даҕаны. Ол кэннэ буоллаҕына Саха театрын олох сүрдээҕин таптыыр буолбутум. Билиҥҥээҥҥи дылы оттон спектакльлэри көтүппэккэ сылдьабын. Король Лир да буоллун, Чыҥыс Хаан да спектакльлэри, Харысхал суруйбут Андрей Савич турарбыт эргиллиэм хайаан даҕаны спектакльлэр олох хайдах эрэ киһиэхэ наһаа чугастар. Хаамай дьиктитэ диэн онтон кэнники театры ахтаммын Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьан атын били театрдары эмиэ көрдөөммүн били хайыы барабын. билсэ атын норуот театрын кытары. Онно тоҕо эрэ бу маннык курдук дуоһуйууну, маннык курдук билиини-көрүүнү ылбатаҕым тоҕо эрэ. Ол мин санаабар бу Саха театрыгар бу национальный код баар быһыылаах. Оҕо күүстээх. Итиннэ бу биһиги интеллигенциябыт, биһиги бу уһулуччу суруйааччыларбыт, режиссердарбыт өйдөрө-санаалара, кинилэр бу таһыччы айымньылара маннык курдук норуокка, норуоту самосознаниетын арыйа бу биэрэн бу спектакль буолан тахсан норуоту үөрэтэн, иитэн поколениены таһаарар бу сыаллаах-соруктаах дии саныыбын. Театр диэн интеллигенция эмиэ сиэркилэтэ буолар дии саныыбын. Билигин Россияҕа театр уопсайынан коммерциализация индики баран эрэр быһыылаах. Билигин бу театр эрэ буолбакка уопсайынан киинэ Билигин ити интеллигенция буолбакка продюсерскай киинэлэр буолан эрэллэр, продюсерскай спектакльлэр буолан эрэллэр, мюзикллар. Олор буоллаҕына мин көрдөхпүнэ атын санааны дьоҥҥо тиэрдэр. Билигин бу кризиснэй бириэмэтэ дуу эбэтэр хайдах диэххэ сөбүй? Ити ыарахан соҕус кэмҥэ кэлэн турар кэмэ быһыылаах дии. Ровно сөпкө эттиҥ. Билиҥҥи кэм ирдэбиллэригэр сөп түбэһэ сатаан кини бэйэтин ис дьиҥин дуу, ис традициятын сүтэрэн кэбиһиэн сөп дуо диэн бары уларыйыыларга сөп түбэһэ сатаан бэйэтин ис туругун ыһыктан кэбиһиэн сөп дуо диэн. Николай Алексеевич, эн туох дии саныыгыный? Ити олох улахан итинник чэпчэки безобиднай буолбатах. Олох ити туругу уларытар, культура туругун уларытар. Ол аата культура ити хаччыттан, кассаттан тутулуктаах. Ол иһин кассаҕа буоллаҕына хаччы хайдах да буоллун элбэх киириэн наада. Ол иһин элбэх киһини тардар спектакльлар баһыйан киирэн бараллар. Оччоҕуна дьэ театр дьиҥнээх театр, классическай театр дьэ улахан охсууну ылар. Мин ити Москваҕа сылдьыбытым. Аатын эппэппин спектаклин. Дьэ олох реклама бөҕөтө, киһи бөҕөтө ол спектакль туһунан кэпсэтэ сылдьар. Мин ону ымсыыраммын ол бара сылдьыбытым. Биир Оннук спектакль буолбатах Московскай театр. Московскай театр, ха. Онно буоллаҕына дьэ олох көстүүмнэрэ, декорациялара барыта олох килбэчийэн, ото хаччы бөҕөтө бараммыта көстөр. Киһи бөҕөтө тобус толору зал, сыана да сыана киирэргэ билиэтэ олох алдьархай. Кына ба онно көрөн баран тугу да иҥэриммэккэ, тугу эрэ көрдүм, кылбачыйда, хамсаата, ааттаах артыыс тахсан оонньоото. Онно уже тахсан баран хааллым ол театртан. Бу Саха театрга киирэн баран мин хас биирдии спектакль кэнниттэн өйүм-санаам уларыйан тахсар. Атыннык сырдаан, байан тахсабын диэххэ сөп. Оннук эбиһи театр. Хаамай сыаннайа искусство, культура туга ити. Санаа биэрэр, саҥаттан саҥа таһымы биэрэр. Ол дьэ туохтан да күндү. Мээнэ айымньы, мээнэ театр оннук оҥорбот. Эмиэ интеллигенцияҕа. Интеллигенция кэлэр. Традицияны тута сылдьыбыт билигин Семен Андреевич наһаа үчүгэйдик эттэ дии. Ходуулап таҥата суох киирэн таххыбытыгар бу дьүһүнэ-бодото, бу паузата, бу хараҕын көрүүтэ, бу бүүс-бүтүннүү бу Саха театрын оччотооҕу эстетикатын, оччотооҕу кыаҕын, оччотооҕу интеллектуальнай потенциалын бүтүннүү таһымын бүтүннүү тута сылдьар, хаҥата суох киирэн. Инньэ гынан ол политбюро дьоно сэргээннэр народнай артыыс аатын иҥэрбиттэрэ диэн кыратык күркэтэн баар кэпсиэхтэрин сөп. Ол гынан баран билигин Александр этэригэр көрөөччүнү тута сатаан игин араас непристойнай көстүүлэр театр сыанатыгар көстөр буоллулар уонна онон хаччы киллэринэр ньыма оҥостон эрэллэр диэн. Ол иһин биһи театр эстетиката кэми кытта уларыйар дуо диэн итинник боппуруоһу туруордубуппат да. Саамай куһаҕана диэн норуот өйүн-санаатын Бүтүннүү уларытан Ити билигин хороҕор Саха театра ити сорох спектакльлар аншлаг. Аншлаг диэн олох тобус толору ыыбыччары. Ону дьэ сэргээччи баар театр үлэһиттэрин өттүттэн. Уонна дьиктитэ баар, онтон ороһуйааччы, хомойооччу эмиэ баар. Бу биһиги дьиҥнээх Саха театрын көстүүтэ буолбатах. Бу көрөөччүгэ утары баран көрөөччү интириэһин тарда сатаан туруоруу испэктээкиллэр диэн оннук санаа баар. Итиннэ сыана быһар дьэ уустук буолуо. Билигин чахчы көрөөччү хаачыстыбата. уларыйда. Көрөөччү хаачыстыбата. Ити мин этэр интеллигенциям суох буолбуттар аатта. Ол интеллигенция онно кураанахсыйбытын, ол интеллигенция суох буолбутун бэлиэтэ. Эдэр дьоннор эһиги улахан ночооккут. Саамай куһаҕана диэн урукку интеллигенция суруйан хаалларбыт айымньыларын саҥа режиссердар ыланнар бэйэлэрин көрүүлэринэн туруораллара. Аллара түһэрэн. Дьэ, хаамай алдьаххайан. Хоболтолооҕо сытар. Өрө таһааран буолбатах аллара түһэрэн. Ону аллара Судургуту судургутутан ону диэбэттэр. Үрдээх уверенныйдар өссө биһи олох мөлтөҕү биһи үчүгэй оҥордубут диэхтэрин сөп. Александр Минкин кэлэ сылдьыбыта. Андрей Саввиһы кытта культурная эволюция диэн устубуппут. Гамлет тура сылдьыбыта Потапов киэнэ. Онтон таххан ороһуйбутун оо дьаннар тыкта кэлэйбит этэ. Бу тугуй? Саха театра диэн Андрей Саввиһынан өйдөөн кэллэҕэ дии. Бу тугуй Офелия Горшокка туохтуур диэн хайдах манныгы Шекспири итинник туруоруллубат диэн сирэйбитин олох таһырҕаччы туохтаан кэбиспитэ. Инник кыныллыбат баһахалар хайдах буоллугутуй диэн. Ону да биһи хаҥа туһуох иһиттэхпит эрэ дии. Ити все, что ниже пояса, хаччыны киллэрэр диэн дуу, ааты эбэр диэн дуу, ити ол Николай Алексеевич этэр интеллигенцията суох буолбута, олор бопсубат буолбуттара дьэ ити итинниккэ тиэрдэр. Билигин оттон театр хайдах эбитэ буоллар мин оттон бүтэһик спектаклым Кэрэкээн диэҥҥэ сырыттым быһылаах. Кэрэкээн диэҥҥэ ол гынан баттан Ол Кэрэкээн Ойуунскай киинэтэ. Таһым диэн режиссер талааныттан эмиэ сүрдээх тутулуктаах. Уонна ити кэмҥэ буоллаҕына Нуоралдьыма Чараҥар диэн Тюска Батаков Антон онно буолла тиийэн баран сиэрэй хара фоннарга уонна оттон ити Тюска реквизиппыт даҕаны аҕыйах баҕайы прожектор уота тыктаҕына хара таҥаһы маннык сапсыйдахтар быыла көтөр курдук буолан баран олох Валентина Ивановна Бочониналыын көрбүппүт үстэ олох ытаан ылбыппыт просто долгуйа үчүгэй баай таһымнаах баар режиссер быһылаах Николай Алексеевич бэйэҥ көрбүтүҥ да ол Көрөн, көрөн. Нуралдьыма Чараҥар. Наһаа сөбүлээтим. Театр эстетиката диэн кэпсэтэ олорум. Ону ты Андрей Сай саамай киэн туттара бэйэтэ наар этэр дьэ Олоҥхо театра диэн. Саха театрын кэнники кэмнээҕи аан дойдуга биллибит кэминээҕи театры уһулуччу театр диэн ааттыыбыт. Ити театр ото Андрей Саевич Борисовы уонна Геннадий Сотниковы кытта сибээстээх. Сотниковы кытта Александр эн бииргэ үлэлээбитиҥ батта? Биһиги бииргэ үлэлии сылдьыбыппыт. Өссө спектакльлэр хайдах көрүүлэрин көрбүт дьоллоох киһибин. Бу Сотников Андрей Саевичтыын хайдах толкуйдаан спектаклы оҥороллорун, ити Чыҥгыз Чыҥыс хааны хайыы оҥороллорун көрбүтүм. Дьэ, онно олох адьакайдаах үлэ. Ол иһин мин санаабар Сотников Геннадий Петрович художник-постановщик кини. Уонна кини бу Саха театрыгар сүҥкэн бу эстетика өттүгэр вклады уурбут кини буолар дии саныыбын. Кини уһулуччу мин саамай соһуйбутум диэн ынырык улахан карталары аҕалбыта. Аан дойду атлас карталарын. Били онно ол карталары улахан баҕайы остуолга тэнитэн баран били образтары толкуйдуур. Онно мин соһуйдум. Хайдах оннук толкуйдуоххун? Ол карталартан били границалар бааллар дии. Ол границалары маннык уруһуйдаан били дьон обраһын, сценографиятын уруһуйдаан таһаарар. Онно наһаа дьиктиргээбитим. Хайдах оннук булуон сөбүй? Ол дьикти ньыма ньыманы онно көрөн турардаахпын. Онтон да Андрей Савичтыын олох кэпсэтиигэ бараллар. Күүстээх кэпсэтиилэр буолаллар. Кинилэр дискуссияларын туораттан истэбин. Космоска тиийэллэр. Ханан эрэ планеталарынан көтө сылдьаллар. Дьэ ол Чыҥыс Хаан спектаклин төрөтөллөр. Алдьархайдаах үлэ. Саҥа кэм саҥа Саха театрын олохтообут дьоннор буллаа дии. Саха интеллигенцията өрө анньан таһаарда диэн Николай Алексеевич ити тезиһигэр мин Багдарыын Сүлбэ элбэхтик сылдьыбытым бу дьиэтигэр. Олох рабочий остуолун иннигэр театр афишата Сотников Андрей Савичтыын туруорбут спектакльларын афишата Алампа Николай Алексеевич драматынан карта диэбиккэр өйдөөн кэллим. Онно булла ол Алампа уонна ордук сурааһынынан олох дьылҕата маннык хайаабыт. Ити афишаны билэҕин батта, Николай Алексеевич? Геннадий Петрович Сотников саҥа саха театрын 89 сыллардааҕы эстетикатын оҥорбут, олохтообут киһи буолар. Бу эстетика нуучча классическай театрын саамай чулуу ситиһиилээх эстетикатын аҕалан Саха театра онно тирэнэн саҥа Саха театра онно тирэнэн ити уһулуччулаах театральнай культура, театральнай спектакльлэр олох чыпчаал ситиһиилэрин ситистэ. Дэлэҕэ аан дойду кинилэри итинник ылыныа дуо? Иһин биир хом санаалаахпын. Норуот ону өйдөөбөт буолан сатаан сыаналаабакка хаалла. Уонна норуот ону билбэт да буолла. Атын омуктар хайдах ылыналларын латиноамериканскай судаарыстыбаларга барыларын кэрийэ иһиллэн быллаһа-быллаһа аны биһиэхэ, аны биһиэхэ дии-дии гастроллаппыттара. Аан дойду наһаа сэргээбитэ. Ол саҕана нуучча театра бу перестройка кэмигэр олох уларыйбыта уонна дьиҥнээх нуучча тыына, нуучча культуратын тыына туох даҕаны аһаҕастык эттэххэ олох суох буолбут. Ол кэмҥэ дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо бу нуучча театра Саха сиригэр эмиграциялаабыт диэн. Нуучча классическай театра кырдьык даҕаны хаһан даҕаны түһээн баттаппатах эстетическэй культура чыпчаалыгар тахсаммыт. Ол онно биһи спектакльлэрбит киһи потрясение ылар этэ. Ол ити спектакльлэр кэннилэриттэн. Бу хайдахтаах киһиэхэ дьайара буолуой? Хайдахтаах бу дьайара бу? Ону буоллаҕына көрөөччү миити ону наһаа күүһүрдэн биэрэр этэ. Көрөөччү наһаа күүскэ ылынар этэ. Наһаа ураннык, тонкайдык ылынар этэ. Ол оннук көрөөччүбүтүн дьэ биһи сүтэрдибит уонна ити бүгүн диэн маарын итини аһардыгыппат Бүгүн атын көрөөччү Урукку тибиһи кэпсэтэр көрөөччүбүт суох билигин. Урукку интеллигенция суох билигин. Кэм-кэрдии ааһан, бириэмэ ааһан кинилэр бары өлөн-сүтэн бүттүлэр. Тэҥҥэ ынчыктаһар. Театр туох баар нюанстарын барытын тэҥҥэ өйдүүр. Онтон ити Геннадий Петрович чахчы афишаларыгар спектакль концепцията бүтүннүү сурулла сылдьар. Оннук уникальнай киһи. Ол иһин итэҕ тоҕуһунус сыллардааҕы Саха театрын эстетикатын аҕалаатар аҕата буоллаҕа дии Андрей Саввиһы кытта. Биһиги билигин итини сыаналыах тустаахпыт. Дьиҥ чахчы бу маннык театр биһиэхэ баар этэ диэн. Хомойуох иһин оннук театр арааһа суох быһыылаах. Билигин үчүгэй спектакльлар буолаллар. Ол гынан баран ити мин эппит кэмим кытта атын ханна эрэ олорсон бассан хаалбыт быһыылаах диэн мин наһаа сэрэхэдийэбин. Аата Саха театрыттан. Ол гынан баран ис туруга хайдаҕый? Ити мөккүөрдээх боппуруос Саша. Ата ол да буоллар кыратык эрэнэбит Саха театр иһин бэйэтин эстетикатын тута сылдьыа. Онто Саха театр аата баар буллаҕа дии. Онно аата баар, салгына баар, энергията баар, дьон-сэргэ, саха норуота баар, онно иитиллибит үйэттэн үйэҕэ бэриллибит культура, культурнай кодтар бааллар. Ол иһин биир көбүйэн тахсан иһиэ диэн. Бааллар, ол гынан интеллигенцията суох уже. Били итин биһэппит көрөөччүбүт. Биһэппит чулуу интеллигенция суох. Билигин интеллигенция баар да буола кэлтэгэй. Биир тылынан этэн көрүлээр. Интеллигенция туһунан бу иннинээҕи биэриилэргэ эмиэ эппиппит. Бу билиҥҥини кытта уонна ол урут баар олох классическай буолбут таһымҥа тиэрдибит интеллигенция өйдөбүлүн тиэрдибит дьоммутун кытта хайдах да тэҥниир кыах суох диэн. Көрөөччүҥ даҕаны оннук буоллаҕа дии. Ити хайа даҕаны эйгэҕэ мин көрдөхпүнэ киинэ да көрөөччүлэр ортолоругар эргитэн аҕалан били көрөр буоллаххына сорох кинигэ били урут хаста да сылдьаҕына билигин биирдэ көрдүҥ аны хөрө хөп буолан хаалаҕын Рустам олох кыбыллан ылабын хомойуох иһин киинэ олох барыта коммерциализация буолан эрэр Это ол курдук аха билигин кэнниттэн бардаххына оннук буолар буоллаҕа онтон били театрын кэлэр онтон били литератураҥ ааҕыҥ били тиийэн кэлэр буоллаҕа дии ол иһин биһиги билигин оҕону ааҕан баран ол ааҕарын хараҕар көрөр курдук гына ааҕа үөрэтиэхтээхпит оҕону дьиэ кэргэнтэн саҕалаан, оҕо саадыттан, оскуолаттан саҕалаан. Оҕо ааҕан баран ол аахпытын хараҕар бэйэтэ көрүөхтээх, хартыына нөҥүө буолбатах, ханнык эрэ киһи этэн биэриитинэн буолбатах, бэйэтэ көрүөхтээх. Ол көрбүтэ киниэнэ ити режиссура буолан тахсыахтаах, проект буолан тахсыахтаах. Кини. Ханнык эрэ эстетика диэбиккэ дылы эстетика буолан тахсыахтаах. Ону кыайбат буоллахпытына, ол атынын туһунан кэпсэтэн туһа суох. Төрдө ол дии саныыбын. Дьэ куһаҕан кэпсэтии буолла. Куһаҕан түмүк буолла. Кырдьык оннук. Ити кырдьыгы эттибит. Ол гынан баран кырдьык диэн иэдээн доҕор. Кырдьык диэн быһах биитин курдук. Ойуунскай атыннык эппитэ бе. Улахан чыыннаах сололоох да буоллун. Чэ, биһигити эмиэ ньучалы эттэхэ пищу для размышления эттибит. Театр эстетиката кэми кытта уларыйар дуо диэн. Уонна ити театр культурнай көстүү Саха театра коммерческай театр буолбатах буолуохтаах. Бу норуот духовнай баайын инники көлүөнэлэр тугу аҕалан иҥэрбиттэрин ити интеллигенция иитэн таһаарбыт ити баайын-дуолун бүтүннүү сүгэ сылдьар уонна оннук эппиэтинэстээх театр буоллаҕа дии. Онон хайдах даҕаны ото биһи ыарахан тыллары туттубуппут иһин син биир театрбыт бэйэтэ ылбыт улахан таһымыттан хайдах даҕаны түһүө диэн. Уонна Семен Андреевич наһаа үчүгэйдик эттэ аҥардас соҕотох ходуулап киирэн таххыбыта ити олох биир улахан эйгэ итини олох сүтэриллиэ суохтаах диэн. Биир тылы хаҥарбакка эрэ артыыс зрительнай залы бүтүннүү тутан олорор оннук таһымнаах театр. Сотников Андрей Саевич Борисовтыын уһулуччулаах спектакльлары айан хаалларбыттара. Уонна сорохторо оттон билигин просто тылга кыбытан этэбин камераҕа уһуллубакка хаалбыттара. Ити эмиэ ити кэтэх өттө коммерциализация диэн. Дьон норуот бу эһиги көрдөрбүккүт кэннэ театрга сылдьыбат буолуохтара онон биһи хаччыбытын сүтэриэхпит этэ диэн. Дьигинэн ити спектакль оннук дьон өйүгэр санаатыгар инник хараҕар олорон хаалар уһулуччу спектакльлар. Ол гынан баран кэми кытта туораан хаалар буоллаа дии. Уох холобура оҕолорго көрдөрөргө бу уһулуччу киһи бу уһулуччу спектакль диэн. Билигин бу аныгыскы темабыт буолуоҕа уһулуччу спектакльлар, уһулуччу оруоллар диэн. Билигин буоллаҕына Саха театрын улахан таһымҥа таһаарбыт эстетиканы хайдах даҕаны сүтэрэр бырааппыт суох диэн. Ону хайаан даҕаны илдьэ сылдьыллыахтаах, онно эппиэтинэстээх буолуохтаахпыт, онно эппиэттиир талааннаах буолуохтаахпыт, таһымныыр талааннаах буолуохтаахпыт ол туһунан билигин кэпсэттибит. Онон күндү көрөөччү эн эмиэ театрга элбэхтик сылдьарыҥ буолуо, токкуйдаа, бу кэпсэтиини үчүгэйдик көр, сыаналаа. Аха, уонна то биһи эмиэ үрдүнэн бурдук көтүтэ сылдьан кэпсэттибит буолан баран, оттон өйдүүр киһи өйдүүр. Болҕомтоҕут иһин махтал. Манан бүгүҥҥү биэриибитин биһи түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.